Зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон у цыппӕрӕм хурхӕтӕны мӕйы дыууын ӕртыккӕгӕм бон. Фӕстейӕ аззадысты ацы мӕйы ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ: Реком, Кӕрдӕгхӕссӕн, Уацилла ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йемӕ уын Ирыстоны зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ ӕххуысгӕнӕг уӕнт уӕ алы хъуыддаджы дӕр. Уӕвгӕ Алинӕ июны мӕй хъӕздыг у бӕрӕгбӕттӕй. Се хсӕн ма ис балалайкӕйы бон дӕр. Раст абон у йӕ бон. Альбина, гъеуӕдӕ нӕ абоны равдыст дӕр снывонд кӕнӕм адӕмон инструменттӕн. Тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд райдыдтам абон нӕ равдыст. Уӕ хорзӕхӕй фӕсивӕд хонӕм уӕ нӕ студимӕ, нӕ диванмӕ рахизут. Ну, бынӕттӕ дӕр цӕттӕ сты, Альбина, да? Алина, ӕцӕг ирон аивад чи уарзы, уыдоны нымӕц гыццыл нӕу. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, афтӕ чысыл не сты Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд дӕр Альбина. Сӕ фылдӕр сфӕлдыстадон хуызы бахсыстысты хъӕууон аивадон къордты. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уым банкъарынц уарзондзинад адӕмон инструменттӕм. Фӕлӕ ма Альбина ахсджиаг у кӕстӕр курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад раргом кӕнын. Раст ууыл Алинӕ ӕрвылбон дӕр архайы Хуымӕллӕджы культурӕйы галуаны кусӕг Зайналты Заремӕ. Дӕ бон хорз, Заремӕ. Заремӕ иунӕгӕй не рбацыд. Ӕрбацыд нӕм йӕ ахуырдзаутимӕ. Уыдон та чи сты, уый зоныс? Бацамон ма сӕ. Уыдон та сты Мелыккаты Давид, Быценты Камил ӕмӕ Кокайты Елизаветӕ. Уӕ бон хорз! Бон хорз. Стыр бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Заремӕ, дӕуӕй райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъ-ма, адӕмон инструмент цӕмӕй рӕсугъд зӕла, уый тыххӕй йыл куыд бакусын хъӕуы? Уый тыххӕй бирӕ куысти. Йе мӕнӕ сывӕллӕттимӕ кусы мӕ ахуырдзау Бызыккаты Хъазбег. Мӕнмӕ фӕндырыл ахуыр кодта ӕмӕ аивӕдты колледжы фӕстӕ йӕ ӕрбахуыдтой Хуымӕллӕджы хӕдзары аивӕдтӕм. Ӕмӕ райдыдта кусын мӕнӕ сывӕллӕттимӕ, дала фӕндыртыл сӕ ахуыр кӕны. Тынг курдиатджын лӕппу у. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы бӕрзонд аивады гӕпхӕнтӕм куыд схизай, афтӕ. Ома дӕумӕ ахуыр кодта фӕндыр? Мӕнмӕ ахуыр кодта. Мӕстӕй куыд сцыбӕли, цӕмӕй мӕнӕ дала фӕндырыл цӕгъда? Куыд райдыдта ууыл архайын? Аивӕдты колледж куы ахуыр кодта, уӕд уым нӕ ахуыр кӕнынц дала фӕндыртетты. Дыккаг инструмент О, дыккаг инструмент. О. Ну, райдыдта цӕгъдын. Ныртӕккӕ уый дӕр ахуыр кӕны мӕнӕ ацы къорд, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дала фӕндырӕй цӕгъдын? Ӕмӕ ма цавӕр инструменттыл цӕгъдут сымах? Дала фӕндырӕй. Ӕрмӕстдӕр дала фӕндыр? Давидӕй райдайӕм, ды куыд нӕлгоймаг, афтӕ. Давид, зӕгъ-ма, ды цӕгъдыс ӕртӕтӕнон адӕмон инструментыл, нӕ? Дала фӕндырыл. Цӕмӕн? Дала фӕндыр цӕмӕн? Зӕгъӕм, балалайкӕ нӕ, фӕндыр нӕ, баян, фӕлӕ дала фӕндыр. Кӕм базонгӕ дӕ йемӕ, цӕмӕй равзӕрстай? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ йӕ дӕр ма цӕгъдын. Кӕм фехъ, йӕ кой кӕм фехъуыстай? Хӕдзары исчи цагъта? Хӕдзары. Чи? Деду. Деду ӕвӕццӕгӕн балалайкӕйыл цӕгъдына, а? Раздӕр-иу фылдӕр балалайкӕйы цагътой, стӕй райдыдтой даласты фӕндырӕй цӕгъдын дӕр. Сымах та чызджытӕ? Чи уын бацамыдта, зӕгъгӕ, уым ис ахӕм къордмӕ, цом мемӕ? Ну, мӕнӕн мӕ мады фыд дӕр цагъта балалайкӕйӕ. Мӕн дӕр ӕз дӕр бауарзтон дала фӕндыртӕ, мӕ йӕ райдыдтон цӕгъдын ӕз дӕр. Ӕз дӕр афтӕ. Ды дӕр афтӕ? Иуылдӕр курдиатджын бинонтӕ сты, федтай? Уӕддӕр фыдӕлтӕй бирӕ аразгӕ у нӕ Заремӕ? Хӕдзары цы уынынц сӕйрагдӕр? Уыдон кӕнынц, стӕй сӕ ӕрвитынц сӕ алы кружоктӕм сӕ. Мӕнӕ адон цӕуынц инструменталон ансамбльмӕ, уый фӕстӕ схизынц кафджыты къордмӕ, уый фӕстӕ та ма театралон къордмӕ дӕр. Тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ сты. Алыхуызон къордтӕм цӕуынц. О, алыхуызон къордтӕм цӕуынц. Мадам, куыд кӕсы Заремӕ, гыццыл хуымӕтӕггонд кӕй у дала фӕндыр, афтӕ схондзыстӕм, нӕ? Уый тыххӕй йын ӕхсӕнад аккаг аргъ кӕнынц ацы инструментӕн? Гыццылӕн сӕ цӕстмӕ хуыздӕр куы дариккой, уый фӕнды. Уымӕн ӕмӕ ам бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц, нӕ? Фаг нӕ кӕнынц инструменттӕ. Мӕ кӕрӕдзи раскъӕф-баскъӕф кӕндзысты хамаз, хамаз. Стӕй тынг уарзынц адон. Афтӕ сын куы зӕгъай, мӕнӕ цыппар сахатмӕ ӕрбацӕут репетици уыдзӕн, уӕд мӕм дыууӕ сахаты дӕр нӕма вӕййы, афтӕмӕй ӕрбахӕццӕ вӕййынц. Афтӕ цымыдисаг. Хӕдзары уӕм ис химӕ инструменттӕ? Ну, раттынц нын инструменттӕ ӕмӕ фӕцӕгъдӕм. Ома уӕхӕдӕг сын раттут, нӕ хӕдзары уӕм нӕй. Ныридӕгӕн зынаргъ у ӕвӕццӕгӕн балхӕнын инструмент дӕр. Алы ӕргъты ис, алы ӕргъты. Ис зынаргъ дӕр ис, гыццыл цауддӕрты. Ӕмӕ ер зӕгъ-ма мын, ер хъӕуы куыд у хабар? Зӕгъӕм, къордтӕм тынг цӕуынц кӕстӕртӕ, стӕй хистӕртӕ дӕр цавӕр цӕстӕй кӕсынц сӕ мадӕлтӕ ома? Дзӕбӕх, дзӕбӕх цӕстӕй тынг сӕ фӕнды у. Зӕрдӕрухсӕй ӕрбацӕуынц, дзӕбӕх бакусынц. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Ой, хуымӕллӕджы тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕй. Афтӕ дуартыл куы фӕцис, уӕддӕр ӕрлӕудзысты, хистӕр ауадздзысты. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Заремӕ, дӕхӕдӕг та зӕгъ-ма, фылдӕр фӕндырыл цагътай, уый федтам. Фӕлӕ уӕддӕр национ, адӕмон инструменттӕй дӕ зӕрдӕмӕ фӕндырӕй уӕлдай ма кӕцы ӕввахсдӕр у? Дала фӕндыр. Тынг ӕй уарзын. Арӕхсыс ыл дӕхӕдӕг цӕгъдын? Хъазбегы мӕхӕдӕг дӕр фӕлсӕм, сахуыр мамӕ кӕ. Ӕз куы ахуыр кодтон, уӕд домрӕйыл цагътон, фӕлӕ дала фӕндыр тынг уарзын. Зӕрдӕмӕ куыддӕр ввахсдӕр у. Зӕрдӕмӕ зын у сахуыр кӕнӕн кӕстӕртӕ куыд зӕгъут? Нӕу зын. Тӕккӕ райсом Тӕккӕ райсом цӕуӕм. Цымыдисагӕй куы цӕуай, уӕд афтӕ. Цӕмӕй иу уацмыс сахуыр кӕнай, зӕгъӕм, уый тыххӕй цас хъӕуы бакусын? Цалдӕр боны, мӕй. Дзӕбӕх куы кусай, уӕд ӕртӕ-дыууӕ боны бахъӕудзӕн. Уый куы зонай, уый куы зонай цӕгъдын, уӕд, фӕлӕ куы нӕ зонай, уӕд та уый нырма сахуыр кӕнын хъӕуы Альбина. Стӕй дарддӕр уацмыстӕ дӕр уайдзысты ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Ӕмӕ дарддӕр сымах хъуыды кӕнут, зӕгъӕм, исты дӕсныйад, аивады дӕсныйад райсын. Цӕуыл хъуыды кодтат? Зӕгъӕм, чидӕр дала фӕндырӕй цӕгъддзӕн, чидӕр актер суыдзӕн. Нӕ хъуыды кодтат? Нырма раджы сын у нырма раджы у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕнӕмӕнг уӕ, зӕгъӕм, уӕ цард сбӕттын фӕнды дала фӕндыримӕ, цӕмӕй оркестры цӕгъдат цӕрӕнбонты. Ахӕм хъуыдытӕ уӕм нӕма уыди, нӕ? Уыди. Уыди. Дӕу фӕнды? Мӕн дӕр фӕнды. Хъазар дын зонынц дӕ хъуыды? Мӕ цы фӕзӕгъынц? Ис. Хорз да. Куыд дӕ фӕнды афтӕ архайыны? Зӕгъут-ма, цавӕр музыкалон инструменттӕ ма зонут национ? Ӕви сӕ ма къуылымпы кӕнӕм, куыд зӕгъыс? Нӕхӕдӕг сӕм бакӕсӕм, Альбинӕ, уыцы ӕрмӕгмӕ? Уӕхӕдӕг зонут? Ис уӕм? А? Цахӕмты ма Домра. Домра? Домра, стӕй ма? Дыууадӕстӕнон. Дыууадӕстӕнон. Зонынц. Ир цӕмӕй дӕ фарстӕн Алинӕ уӕрӕхдӕр дзуапп базонӕм, уый тыххӕй та ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, нӕ? Бакӕсӕм. Нӕ къорд ирон инструменттӕ цалдӕр хуызы сты. Иугай сӕ куы нымайай, ӕнӕуый мӕнӕ Феликс куыд фыста, Ӕлборты Феликс, уӕд сты 13. Ӕмӕ дих кӕнынц Смычковыйтӕ кӕй зӕгъӕм, уыдон хъисын фӕндыр, хъырнӕг фӕндыр, Щипковыйтӕ уыдон сты дала фӕндыр, дуадӕстӕнон фӕндыр. Ер, зӕгъӕм, духовойтӕ, уыдон уадындзтӕ, нӕ алыхуызон уадындзтӕ. Уыди ма нӕм, стӕй ис такая лалым уадындз, волынка кӕй хонынц, уый. Дарддӕр куы нымайай, уӕд уырыссагау зӕгъдзӕн ударные инструменттӕ, нӕ? Уыдон сты гуымсӕг, уый доули кӕй хонынц, дала, уырыссагау бубен ӕмӕ къӕрцгӕнӕнтӕ. Куы зӕгъын, иугай сӕ куы нымайай, уӕд 13 сты. Ныр тӕккӕ фӕсивӕд нӕ бирӕтӕ сӕ се ргом здахынц нӕ ирон инструменттӕм. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй, хорз у. Цасдӕр раздӕр рӕстӕг куы зӕгъӕм, нӕ уӕд нын фадат нӕ уыдис ӕмӕ мах цагътам домбратыл, балалайкӕтыл, ну, нӕхи ирон цӕгъдтытӕ. Фӕлӕ фӕстӕмӕ, куыд зӕгъын, се ргом ирӕттӕ райдтой здахын ирон инструменттӕм. Заремӕ, национ музыкӕмӕ цымӕ мӕнӕ кӕстӕрты цӕстӕнгас цавӕр у? Уарзынц ӕй? Уарзынц ӕй. Зӕрдӕрухсӕй ӕрцӕуынц тынг. Зӕрдӕмӕ цӕуы? Сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Стӕй уый ӕртӕккӕ куыд уыдзӕн, ацы мӕнӕ гаджеттӕ цы хонынц, нӕ? Сывӕллон уымӕй аиуварс кӕнын цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр. Уый дӕр уыдзӕн сывӕллонӕн пайда. Уый фӕстӕ гъер мах ахуыргӕнджытӕ хӕдзар куыстмӕ цы раттӕм, нӕ? Уый дӕр хӕдзармӕ бацӕуынц, сӕхиуыл бакусынц ӕмӕ та телефонӕй аиуварс вӕййынц. Уый дӕр хорз хъуыддаг у. Фылдӕр сӕхиуыл кусынц. Ӕмӕ мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, Заремӕ, кафаг лӕппу хӕдзар нӕ кӕны, зӕгъгӕ, кафаг уый хауы, ома цыфӕнды сфӕлдыстадон о сывӕллон дӕр. Уый раст у ӕви нӕ? Тынг раст у. Мӕ зӕрдӕмӕ, да, аивад цы хуымӕтӕг у, уый тынг раст у. Фӕлӕ уӕддӕр удӕн бирӕ циндзинад Иуварс исчи куы бахъуса, уӕд аивадимӕ нал сӕ бафӕнддзӕн сӕ царды сбӕттын. Афтӕ у? На, аивад, аивад. Цы нын дӕтты ӕрмӕстдӕр уды хъӕздыгдзинад? Аивад. Ӕмӕ уый цы хъӕздыгдзинад у? Уды хъӕздыгдзинад уый сӕйрагдӕр сӕйрагдӕр у, уӕдӕ. Уый сӕйрагдӕр у. Мӕ куыд ахсджиаг у, зӕгъӕм, мӕнӕ кӕстӕртимӕ кусын аивады, куыд дӕм кӕсы? Нӕ зон, Дзӕуджыхъӕуы хъуыддаг куыд уыдзӕн, фӕлӕ хъӕуты архайынц, цӕмӕй аивадмӕ ӕмхицой. Ӕмӕ герой тынг тынг хъӕугӕ у, куыд дӕм кӕсы кӕстӕртӕн? Тынг хъӕугӕ у уый. Уыды иу бинонты хуызӕн мӕнӕ иу бон Железноводскы уыдыстӕм ӕмӕ иу бинонты хуызӕн тынг кӕрӕдзи бауарзтой. Ӕмӕ уый фӕстӕ куы ссӕуӕм, ныр та мӕнӕ июль хъуамӕ Сочимӕ ацӕуӕм. Ӕппӕт региональный, ӕппӕт дунеон конкурсмӕ. О, ӕмӕ уый фӕстӕ куы ссӕуӕм, уӕд сӕхицӕн хъӕбыстӕ кӕндзысты. Мӕнӕ ма кӕд ма цӕуӕм, кӕд ма дарддӕр ма кӕдӕм цӕуӕм? Афтӕ иу бинонтӕй хуызӕн свӕййынц. Афтӕ зӕгъыс, Сочимӕ цӕудзыстут, ӕмӕ уый мӕнӕ дала-фӕндыртимӕ цӕудзыстут. Ӕмӕ Ацы инструментуалон ансамбль. Ныридӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, искуыты уыдыстут, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй. Цавӕр цӕстӕй кӕсынц Уӕрӕсейы нӕ национ инструментмӕ? Тынг дзӕбӕх цӕстӕй. Херманы Железноводскы куы уыдыстӕм, ӕмӕ дзы уырыссаг жюри уӕнгтӕ уырыссӕгтӕ, нӕ? Ӕмӕ загътам, мӕнӕ ницы бамбардзысты. Тынг дзӕбӕх алцыдӕр ӕмбарынц. Мӕнӕ оценочный лист, да? Ой, йӕ дзаг уыди фыстытӕй. Никаких слабо. Сӕ зӕрдӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг загъта ницы бамбарзода, тынг дзӕбӕх ӕмбарынц ирон музыкӕ. Афтӕ нӕ уыди мӕ, зӕгъӕм, сымах дала фӕндырӕй цӕгъдут, чидӕр та Уӕрӕсейы уемӕ архайы, цӕмӕй уый балалайкӕ кӕнод, сымах балалайкӕ, уый та дала фӕндыр райста. Афтӕ никуы уыди ахӕм цаутӕ? Уыдон уӕддӕр уӕддӕр иу мӕмӕ гӕсгӕ иухуызӕн сты нӕ инструменттӕ балалайкӕ ӕмӕ дала фӕндыр ис ацӕгъдӕн уацмысты нӕ ӕмӕ ничи фӕлвӕрдта ӕри ма ӕз дала фӕндырӕй ацӕгъдон зӕгъгӕ. Уыди афтӕ. Уыди афтӕ. Мӕ йын рауади, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Сымах ныртӕккӕ арӕхсут уӕхӕдӕг дӕр балалайкӕйыл цӕгъдынмӕ, нӕ? Ома ӕмхуызӕн сты дала фӕндыримӕ. Уыдон куыд, ома, иу гыццыл сӕмыртӕ, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн кӕнынц, нӕ? Гыццыл хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ бон у райсын балалайкӕ ӕмӕ йыл ацӕгъдын, куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ныр Заремӕ фӕстаг рӕстӕг зӕгъынц, се ргом тынг аздӕхтой хъӕуты галуантӕм, нӕ хӕдзӕрттӕм. Сымах алцӕмӕй хӕст стут? Гыццыл цух ӕййафӕм инструменттӕй. Нӕуи нӕм тынг дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц нӕхи районы хицауад дзӕбӕх цӕстӕй. Фӕлӕ хъуаг ӕййафӕм. Гыццыл ма нӕм гыццыл фылдӕр куы кӕсиккой. Иу гыццыл лӕмбынӕгдӕр, нӕ? Лӕмбынӕгдӕр, о, лӕмбынӕгдӕр. Куыд бамбӕрстам, Алинӕ, афтӕмӕй арӕх вӕййынц нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕды иннӕ горӕтты дӕр нӕ. Уӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Балцы цӕуын ӕви национ цӕгъдтытӕ цӕгъдын? Балцы цӕуын. Ӕцӕг? Цӕгъдын та? Ома къордмӕ сӕйрагдӕр уый тыххӕй цӕут? Цӕмӕй дард балц ма Ныридӕгӕн феной. Ныридӕгӕн цал азы цӕудзынц кӕстӕртӕ? Ӕртӕ Ӕртӕ азы цӕут, нӕ? Ӕмӕ ма цал азы цӕудзыстут? Бирӕ. Куыд уӕм кӕсы? Уӕхца чи уадзы? Заремӕ ма афтӕ дард балц куы ацӕут, уӕд ӕвӕццӕгӕн исты цаутӕ дӕр вӕййы, зӕгъӕм, цымыдисаг. Стӕй ӕнӕуый ныридӕгӕн цӕмӕй сӕрыстыр дӕ, кӕм уыдыстут, цавӕр Нырма ӕрыгон къордыл. Ӕрыгон. Мӕ дыууӕ хатты мын город Железноводскы уыдыстӕм. Уый фӕстӕ нӕ фӕхуыдтой Сочимӕ ӕмӕ йӕ тынг цӕттӕ кӕнӕм нӕхи. Уырдыгӕй дӕр та уым дыууӕ лауреат первой степени. Мӕ та уырдыгӕй дӕр лауреаттӕ куыд суӕм, афтӕ. Архайӕм, тынг архайӕм. Сау зӕгъӕд. Уый ды дӕхӕдӕг дӕр семӕ вӕййыс, нӕ? Ды фӕндырӕй фӕцӕгъдынс. Поезды дӕр хӕрзаг хъӕлдзӕг вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг. Сисынц, уӕд нӕ кӕм багусы сӕртыл сисынц, райсынц фӕндыртӕ ӕмӕ концерттӕ саразынц поезды дӕр. Дӕхицӕн дӕр къорди фӕндырдзӕгъдджыты нӕ къорд? Ӕмӕ дын кӕимӕ у ӕнцондӕр кусын фӕндырдзӕгъдджытимӕ ӕви мӕнӕ дала фӕндыртимӕ? Адонимӕ Хъазбег кусы. Ӕз сын фӕндырӕй цӕгъдын. Ома фӕндырӕй цӕгъдын, ома кӕимӕ дын ӕнцондӕр у? Афтӕ дӕр адонимӕ дӕр ӕнцон у, дзӕбӕх сывӕллӕтты, фӕлӕ мӕхиуӕттӕ. Уыдонимӕ уӕддӕр ахуыр дӕ фӕндыр. Фӕндыр басдӕр у зӕрдӕйӕн. Сымахӕн фӕсивӕды стыр бузныг Заремӕ дӕуӕн дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, уӕ къухы кӕй бафтдзысты иууылдӕр уӕ балцы цӕуыны хабӕрттӕ дӕр. О, стыр бузныг уын, мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм. Бузныг. Алина, куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ды балалайкӕйы дӕр цӕгъдыс, нӕ? Цӕгъдын, цы зӕгъын мӕ хъавыс, Альбина? Стӕй ма дзы исты цыма ӕрхъуыды кӕндзынӕн. Алина, абон дын ахӕм диссаджы фадат уыдаид ӕмӕ дӕхи ахуыр кодтаис ам. Цӕй ма, ахуыр кӕнын мӕ нал фӕнды, Альбина. Уф, уыцы рӕстӕджытӕ ферох кӕ, мӕн дӕр ма ферох сты. Фӕлӕ ахуырмӕ тынг разӕнгард чи у ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад абон чи равдисдзӕн, уыдон сты нӕ студийы уазджытӕ. Уыдон та сты Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ нӕ Гаджиты Карина ӕмӕ Салӕгаты Оксана. Уӕ бон хорз! Бон хорз, чызджытӕ! Албоны гас нӕм цӕут. Чызджытӕ, ахӕм ран ахуыр кӕнут, куыд зонын, афтӕмӕй ды цыппар азы сахуыр кодтай, ныртӕккӕ дарддӕр ахуырмӕ цӕудзынӕ, нӕ? Ды нырма дыккӕгӕм курсы дӕ. Ӕмӕ зын у ахуыр кӕнын. Мӕн нал фӕнды, фӕлӕ кӕддӕр ӕз цыдӕртӕ цагътон, ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ныртӕккӕ зивӕг кӕнын. Зын у, ӕвӕццӕгӕн, сахуыр кӕнын, нӕ? Куыд дӕ фӕнда, уӕд ӕнцон у. Ӕнцон у? Ды та куыд зӕгъыс? Зын алкуыдӕр у, фӕлӕ цӕмӕй исты хорз раныл афтӕ зӕгъон, лӕууай ӕмӕ исты царды равдисай, не? Равдисай, архайын хъӕуы, фӕлӕ се ппӕтӕй хуыздӕр дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд зын нӕ уыдзӕн. Мӕ дзы цы цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ? Зӕгъӕм, домрӕ цӕмӕн? Домрӕ ӕз тынг бирӕ уарзын. Бауарзын мын ӕй кодта мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Наталья Дмитриевна. Уый уже ам нал и, махимӕ нал и, хъыгагӕн. Тынг мын ӕй бауарзын кодта, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй скъолайы ахуыр кодтон афтид фӕндырыл, аивӕдты колледжмӕ дӕр бацыдтӕн фӕндырӕй дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ училищейы куыд ознакомление нӕм и, мӕ домрӕ чи домрӕ, чи балалайка, алыхуызон инструменттӕ иууылдӕр цӕуынц. Мӕ бафӕлварын мын кодтой домрел цӕгъдын. Мӕ иннӕ азӕй райстон куыд мӕ специальный инструмент. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ахуыргӕнӕджы руаджы иу хатт ма зӕгъын. Бауарзын мын ӕй кодта. Цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъӕм, домра ӕмӕ балалайка, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр, зӕгъӕм, домрайыл цы ацӕгъдӕн, уый балалайкайыл ацӕгъддзынӕ? Ис, фӕлӕ алцыдӕр нӕ ацӕгъдын. Йӕ сӕ диапазон сты алыхуызон. Сӕ строй у алыхуызон, приемы игры уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн, сты алыхуызон. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ алцыдӕр нӕ ацӕгъдын. То есть уӕд уже уацмыс хъӕуы ӕндӕр хуызӕн. Куыддӕр хӕссын, цӕмӕй ацӕгъдай ӕндӕр инструментыл дӕр. Домра ирон национ инструмент нӕу. Цавӕр у йӕ истори? Кӕцӕй у? Уырыссаг. Уырыссаг у Адӕмон инструмент у. Иннӕ источникты фысти гуырдзиаг у, зӕгъгӕ, сымахӕй куыд зонут? Уырыссаг. Куыд уырыссаг, нӕ? У уырыссаг, украинаг ӕмӕ белорусон, фӕлӕ раздӕр иу нӕ уыди. Все входило в Россию, ӕмӕ уый руаджы уырыссаг. Уырыссаг. Ды та ды та цӕгъдыс фӕндырӕй, нӕ? Фӕндырӕй дӕр ма домрӕй дӕр. Домрӕй дӕр ма дӕуӕн фулдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр инструмент? Домра. Домра дӕуӕн дӕр. Домра фӕндырӕй тынгдӕр? Ӕнцондӕр у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕнцондӕр у, уый тыххӕй. Ну, зӕгъдзынӕн. Ерыл чи нӕ зоны цӕгъдын, ӕз уыдонӕй арӕх фехъусын, зӕгъгӕ, цы дзы и зынӕй госыртӕтӕны базмӕлын кӕнынӕн цас хъӕуы. Сымах та куыд зӕгъут, ӕнцон у? Афтӕ дзырдтам, куы нӕ зыдтам, уӕд афтӕ дзырдтам, фӕлӕ уый фӕстӕ куы бамбарай, куыд хъӕуы, уӕд афтӕ ӕнцон нӕу. Нӕ. Хъуамӕ йӕ фехъусон, Альбина, цымӕ а, ма дзы цавӕр, зӕгъӕм, цавӕр музыкалон уацмыстӕ ис? Ӕрмӕстдӕр национ цӕгъдӕн? На, ис дзы классикон, ис дзы барочный музыкӕ дӕр, фӕлӕ уыдӕттӕ сты скрипкӕйӕ. Скрипкӕйыл цы цӕгъдынц, ахӕм уацмыстӕ. Уымӕн ӕмӕ домрӕйы сольный исполнение байдыдта 1945 азы Будашкины концертӕй. Ӕмӕ уый фӕстӕ домрӕ сси куыд сольный инструмент. Уый уымӕй размӕ та фысгӕ дӕр нӕ кодтой, зонгӕ дӕр ӕй уырыссӕгтӕ дӕр сӕхӕдӕг нӕ кодтой. Уый тыххӕй ма тынг размӕ куы рацӕуӕм, уӕд уыдысты 16 ӕмӕ 17 ӕнусы скоморохи. Уыдон сыл цагътой, ӕмӕ йӕ чи зыдта, уый фӕстӕ сӕ историмӕ куы бавналӕм, уӕд ӕй царь Алексей Михайловы и семейство Романовых уый руаджы домра нал уыди, ӕмӕ цӕмӕй адӕм цӕуылдӕр архайой, уыцы скоморохӕтӕ, уыдоны руаджы домра балалайка куыд фӕзынди, домра айстой ӕмӕ фӕзынд балалайка, то есть йӕ корпус фӕивтой, ӕмӕ уыди. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ фыццаг уыди домра, стӕй балалайка фӕзынд, фӕлӕ дала фӕндыр та балалайкӕйы фӕстӕ скодтой куыд, ӕвӕццӕгӕн, ирон национ хуызы. Ну, дала фӕндыр уже нӕхи ирон историмӕ хӕццӕ кӕны, уый фӕстӕ дӕр фӕзынд. Ер диссаг у, нӕ? Уӕддӕр домра, стӕй балалайка сты уыдон уырыссаг национ инструменттӕн, афтӕ зӕгъӕн ис Уӕрӕсейы символ. Махмӕ Ирыстоны ис нӕхи символтӕ. Зонӕм ӕй, нӕ ирон фӕндыр, дала фӕндыр, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ сымах уӕддӕр равзӕрстат домра. Йӕ зӕлтӕ уӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц? Дала фӕндырыл нӕ дыууӕйы дӕр цӕгъдӕм. Училищейы нӕм и ансамбль. Нӕ руководитель у Шалбиты Ляна. Ӕмӕ йыл дыууӕ дӕр архайӕм, фӕлӕ хъыгагӕн дала фӕндыр куыд соны инструмент нӕу. То есть ансамбльтыл цӕгъдӕм, оркестрты гӕнӕн и, фӕлӕ куыд соны исполнение нӕй ма хъыгагӕн. Хуымӕтӕджы домры не рбахастой, ӕвӕццӕгӕн, Алинӕ, абон. Ӕз ӕм абон сарӕй кӕсынмӕ хъуамӕ бамбарон, цы дзы ис дӕ бон ныртӕккӕ ацӕгъдын. Куыд мӕ бафарстай, афтӕ классикон музыкӕ мӕ дзацӕгъдтӕ ныр барочный Томазо Виталийы скъуыддзагӕй Чакона. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Иу къах иннӕуыл хъуамӕ уа, ӕнӕмӕнгӕй нӕ? Подставкӕ дзы вӕййы, гитарный подставкӕ. Ӕмӕ рахиз къах уыцы подставкӕйы лӕвӕрд, цӕмӕй синдӕр ма рисса, афтӕ зӕгъон. Уымӕ дӕр бадысты ӕрӕджы. Цагътой йыл къах-къахы лӕвӕргӕйӕ. Мӕнӕ мын куыд загътай, афтӕ. О, дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм уӕдӕ. Удӕнцойдзинад ӕрхаста, нӕ? Цымӕ цӕуыл хъуыды кӕн фӕкӕныс, ныртӕккӕ дӕр цӕуыл хъуыды кодтай, ахӕм уацмыстӕ куы фӕцӕгъдыс, уӕд? Ацы уацмыс, ӕвӕццӕгӕн, ну, алы адӕймагӕн, алы музыкантӕн куы фӕцӕгъдынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон хъуыдытӕ вӕййы, алкӕмӕн иу хуыз хъуыды дӕр нӕ вӕййы. Даже уыцы хонгӕ кафт куы цӕгъдай фӕндырыл, уӕддӕр иууылдӕр алыхуызон хъуыды кӕндзысты. Йе ацы уацмыс цӕгъгӕйӕ Что-то глубокое, внутреннее. Уды арф ӕвналӕнтӕм, нӕ? Иуварс бакӕсгӕйӕ дӕр ӕнцон нӕ уыди, Алинӕ. На, цы дзурыс? Нӕ дӕ фӕнды бафӕлварын? Иннӕ хатт. Мӕнӕ фӕскулитӕ куыд фӕзӕгъынц фӕстӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй домрӕйыл арӕхдӕр цӕгъдынц классикон нӕ музыкӕ адӕмон. Афтид классикон, на. Цы йыл не сфидаудзӕнис, зӕгъӕм, цавӕр цагъд ӕппындӕр? Алцыдӕр ыл фидауы. Даже йыл... Ирон цӕгъдтытӕ дӕр ыл и. Ис, фӕлӕ ирон цӕгъдтытӕ йыл фыст хъыгагӕн не сты. Ис цалдӕр обработкӕ, ахуыргӕнӕг дӕр дзы фыссы Зита Хетӕговна Мамиева. Уый нын ныр у нӕ специальности ахуыргӕнӕг домрӕйӕ. Ӕмӕ фӕлӕ бирӕ не сты. Хъӕуы сӕ фыссын сты оркестрӕн, Ербулат Гаповичы оркестры. Ирон адӕмон инструментты оркестр. Йӕ уым цӕгъдынц, домрӕтӕ дӕр дзы и, фӕлӕ скъуыддзӕгтӕм гӕсгӕ. То есть оркестры алыхуызон рӕтты алыхуызон инструменттӕ фӕцӕгъдынц. Иууылдӕр райдиан ӕмӕ цалынмӕ фӕуадмӕ нӕ фӕцӕгъдынц инструменттӕ. Мӕ исты национ ис ацӕгъдӕн ахӕм гыццыл скъуыддзаг цӕг. Цымӕ цы хуызы у домрӕ та куыд национ? Кӕннод ма уӕ цы фӕнды, цы ма уӕ бон ацӕгъдын? Национ дӕр дзы и, хонгӕ скъуыддзаг ацӕгъддзӕн. Гыццыл скъуыддзаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Альбина. Уӕдӕ, кӕд ма уырыссаг инструмент у, уӕддӕр дзӕбӕх у, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ныр дарддӕр цавӕр фӕндтӕ уӕм ис? Зӕгъӕм, ды искуы кусгӕ кӕндзынӕ ӕви дарддӕр хъуамӕ ахуырмӕ ацӕуай? Кусгӕ ныр дӕр уже кӕнын, фӕлӕ мӕм дарддӕр фӕнды дарддӕр ахуыр кӕнын домрӕйыл. Дарддӕр ӕмӕ дӕ фидӕн сбӕтдзынӕ ды домрӕй цӕгъддзынӕ? Фӕндырӕй Исын, исын фидӕн домрӕйӕн. Куыд уӕм кӕсы? Цавӕр у йӕ фидӕн? Ис ын фидӕн. Ер куыд ӕй загътон, Будашкины концертӕй байдта домрӕ возрождаться кӕнын. Ӕмӕ ерыл бирӕ чидӕртӕ фыссы. Ер райсӕм композиторты се ппӕтӕй уӕлахиздӕр дзы ныр мӕнмӕ гӕсгӕ у Александр Цыганков. Ӕрӕджы уыдыстӕм конкурсы дӕр Дельфийские игры Красноярск ӕмӕ уым бадти жюрийы. Йӕ уацмыстӕ цӕуынц куыд как обязательное произведение алы конкурсы дӕр дӕмристӕн. Мӕ уый руаджы домры ахӕм уӕлӕу къӕпхӕныл и ӕвӕрд. Ӕмӕ афтид уымӕ гӕсгӕ дӕр ма фыссынц пианисттӕ Чайковский, ныры фыссӕг Мелужи цӕгъдынц концерт фыст у домрӕ ӕмӕ оркестрӕн. Премьерӕ дӕр раджы уыди. Сымах музыкӕмӕ куы фӕхъусут, уӕд дзы фылдӕр хатт, зӕгъӕм, уӕхӕдӕг кӕй цӕгъдут домрӕ, зӕгъӕм, гитарӕ фехъусут, кӕнӕ дзы фортепиано фехъусут, кӕнӕ дзы фехъусут, зӕгъӕм, фӕндырдзагъд кӕцыдӕр ирон национ музыкӕ. Цы дзы фехъусут фыццагдӕр, цы уӕм райхъуысы уыцы музыкӕйӕ? Ермӕнӕ къорд куы цӕгъда, уӕд ансамбль. Кӕнӕ исты уацмысмӕ куы хъусат, уӕд. Ӕмӕ уый уацмысмӕ гӕсгӕ барӕй вӕййы лӕвӕрд. Уый ӕмбарын, ома кӕцыдӕр соло куыд фӕхонынц, уый. Фӕлӕ сымахӕн дзы ахсджиагдӕр цы вӕййы фехъусын? Зӕгъӕм, балалайкӕйы мыртӕ кӕнӕ домрӕйы мыртӕ. Домры дзы куы уа, уӕд домры тынгдӕр райхъуысы. Тынгдӕр райхъуысы, нӕ? Домры сӕ зӕрдӕйӕн ӕввахсдӕр уымӕ уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, нӕ абоны чызджытӕ хорз иртасынц балалайкӕ ӕмӕ домрӕ, нӕ кӕрӕдзийӕ хорз хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ цыма Нӕ горӕты цӕрджытӕ та ирыстойнӕгтӕ зонынц, стӕй раиртасиккой, кӕм кӕцы музыкӕ ис, уый. Бакӕсӕм сӕм. Альф у цавӕр музыкалон инструмент у? Ну, это не балалайка. Алафандыр. Алафандыр, да. Да, алафандыр. Цы у? Цӕмӕй цӕгъдынц? Балалайкӕй. Нӕ? Мӕнӕ айтӕ. А, нӕ, ай балалайка. О. Уый уӕдӕ уӕллаг та цы уыдис? Далафон. Цавӕр музыкалон инструмент у ай, дӕумӕ гӕсгӕ? Балалайка. Уӕд мӕнӕ айтӕ. Нӕ, балалайка. Уӕдӕ иннӕ та уыдис? Далафӕндыр. Далафӕндыр. Это балалайка. Хорошо. А вот это что за... А это далафандыр. Цы у ацы инструмент дӕумӕ гӕсгӕ? Балалайка. Афтӕ дӕм кӕсы? О, балалайка. Хорз. Уый ӕндӕр хуызон ныхъуысы. Мӕ нӕ зон, куыдӕй зӕгъон. Уый у далафӕндыр. Дӕумӕ гӕсгӕ ай цавӕр музыкалон инструмент у? Балалайка. Хорз. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕндӕр музыкалон инструмент, ай та цы у? Фӕндыр нӕ? Цавӕр фӕндыр? Дала фӕндыр. Дала фӕндыр. Дала фӕндыр? Не, балалайка, балалайка, балалайка. Мӕнӕ ай та, дӕ лӕппуйӕ загъта. Ай та. Вот это дала фӕндыр. Кӕс-ма, зӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйбӕрц адӕм базондзысты раст, куыд уый у. Бузныг нӕ уацхӕссӕг Гацаты Людмилайӕн. Чызджытӕ цавӕр фӕндтӕ уӕм ис? Цавӕр бӕллицтӕ? Куыд зонын, афтӕмӕй дарддӕр ахуырмӕ бацӕуын, стӕй ма мӕ зӕгъӕм, хъуыды кодтат искуыдӕм иннӕ рӕттӕм ацӕуын, ахуыр кӕнын, зӕгъӕм, домрӕйӕ? Домрӕйӕ, о, хъавын Ростовский консерваторимӕ. Тай фӕндтӕн куыд базыдтон? Фӕнды ма мӕ, цӕмӕй далафӕндыр дӕр ахӕм уӕлиау къӕпхӕныл лӕууа ӕмӕ куыд уа нӕ гыццыл бӕстӕйы сон инструмент. Мӕ цӕуылнӕ ныридӕгӕн афтӕ цӕмӕ уай? Ӕвӕццӕгӕн, фысгӕ дӕр уыйбӕрц нӕ кӕнынц. Ну, именно далафӕндыр фысгӕ бирӕ кӕнынц. Фӕлӕ ма или куыд зӕгъон, приемы игры тоже алдӕр хицӕн кӕны. Да, все должно совершенствоваться. Уӕхӕдӕг нӕ архайут музыкӕ фыссыныл? Нырма нӕ, нырма загъта, нырма. Фӕлӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бӕллицтӕм хауы. Ӕвӕццӕгӕн ма исты уацмыс ӕрцӕттӕ кодтат, нӕ? Мӕ бон ма у, мӕнӕ уым кӕй кой кодтон, Александр Цыганковы уацмыс ацӕгъдын концерт. Концертӕй скъуыддзаг. Перестройка дӕр мын уымӕн цӕуы, уый размӕ цы цагътон. Нӕ, уый размӕ цагътон скрипкӕйӕн цы уацмыс фыст уыди, ахӕм цагъд. Ӕмӕ уым скрипкӕмӕ гӕсгӕ уыди инструмент настроенный. Ныр та домрӕйы Кӕс-ма, цас хицӕндзинӕдтӕ дзы и? Ерудзӕн ӕй славянский концертӕй скъуыддзаг. Ацы уацмысы цыдӕр тыхджын хъуыды цыма ӕвӕрд уыди, нӕ? Ацы уацмыс мӕнӕ цӕуыл дзырдтон, домрӕ, ну, же уырыссаг инструмент схуыдтон, фӕлӕ композиторӕн йӕ задумка уыди баиу кӕнын уыцы ӕртӕ хайы Россия, Украина ӕмӕ Белоруссия. Уыцы хъуыдыйыл у фыст ацы уацмыс. Раст ӕй бамбӕрстам. Раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм уацмыс фехъусгӕйӕ, ныхӕстӕ дӕр зын ис ссарын, уый тыххӕй ма цыдӕр кӕцыдӕр хъуыдытӕм дӕ аххӕссы цыма дард бӕстӕм кӕдӕмдӕр. Бузныг уын зӕгъӕм, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Бирӕ уын бантысӕд царды ӕмӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс дала фӕндырӕн, сымахӕн уӕ бон куыд суа, цӕмӕй нӕ республикӕйы уый сольный инструмент, афтӕ зӕгъӕм, куыд суа. Бузныг уын. Мах та уӕдӕ Альбина рахизӕм рекламӕмӕ. Альбина, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй алы инструментӕн дӕр ис йӕхи аргъ ӕмӕ нысан, йӕхи фӕзынд аивады. Раст зӕгъыс, Алинӕ. Зӕгъӕм, афтӕ музыкӕйы сӕхи бынат ӕрцахстой адӕмон уадынгӕрзтӕ дӕр. Цымӕ кӕцы у актуалон фӕсивӕды хсӕн? Базонӕм нӕ уазджытӕй. Уыдон та сты нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ Гӕздӕнты Еленӕ ӕмӕ Нартыхты Индира. Бон хорз! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Альбина, ацы дзӕбӕх чызджытӕ нӕм абон ӕрбацыдысты нӕ студимӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ дзуӕппытӕн нӕ фарстатӕн дзуӕппытӕ дӕр ратдзысты, куыд зӕгъыс? Уӕдӕ нӕ фыццаг фарст у ахӕм. Бирӕ кӕстӕрты фӕнды базонгӕ кӕнын абон национ ирон инструменттимӕ. Индира. Бирӕ. Ӕртӕккӕ цы ахадындзинад ис дала фӕндырӕн, ӕмӕ дыууадӕстонон фӕндырӕн дӕр махмӕ дӕр ис ахӕм ахуырдзаутӕ, кӕцыты фӕфӕнды уыцы инструментыл дӕр сахуыр кӕн. Стӕй ӕнӕхъӕн республикӕйы алы районты дӕр ын цы ахадындзинад ис, уымӕй бӕрӕг у, что нӕ фӕсивӕдӕн йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы инструмент. Стыр ахадындзинад ын ис дала фӕндыры? Алы районы дӕр ис ансамбльтӕ. Да. Культурӕйы галуанты. Мӕ сымах лицейы кусут. Мӕ лицеймӕ фылдӕр хатт, зӕгъӕм, хъӕутӕй ӕрцӕуынц ахуыр кӕнынмӕ национ инструменттӕ ӕви горӕты? Не, махмӕ горӕты фӕсивӕд ис, фӕлӕ алы районы дӕр ис ӕрмӕстдӕр куыд скъола. Да, куыд скъола, афтӕ дзы нӕхи ахуырдзаутӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ уынӕм нӕ республикӕйы дӕр ӕрцӕуынӕм мӕнӕ ер нӕм чи сты. Курдиатджын сывӕллӕтты скъола ис. Лицейы ма уыцы скъолайы ӕнӕхъӕн республикӕйы районтӕй дӕр курдиатджын сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц. Мӕнӕ ӕртӕккӕ сӕрды махмӕ сты. Ӕмӕ куыд вӕййы, зӕгъӕм, сабат, хуыцаубон ӕви ӕрцӕуынц къуыригай, куыд вӕййы? Мӕнӕ къуыригӕйттӕ ӕрцыдысты. Уый сӕрды? О, сӕрды дӕр уыдысты, фӕззӕджы дӕр вӕййынц. Ӕнӕхъӕн кълас скодтой, ӕмӕ сывӕллӕттӕ районтӕй кӕцыдӕр цӕуынц, уыдон фӕцӕрынц интернаты. Ома хъӕуӕй ӕрбамбырд кодтой кӕстӕрты, стӕй дарддӕр скъола дыууӕ азы. Дыууӕ азы ис ныридӕгӕн, Ӕмӕ гъер, зӕгъӕм, кӕстӕр сахуыр кодта уыцы скъолайы, нӕ? Зӕгъӕм, мӕй бӕрц, дыууӕ мӕй цас вӕййы ахуыр, уый нӕ зонын. Ӕнӕхъӕн азы дӕргъы скъолайы общеобразовательный предметтӕ дӕр цӕуынц, музыкалон предметтӕ дӕр, ис дзы нывгӕнджытӕ дӕр, кафджытӕ, музыкалон инструменттыл цӕгъдджытӕ. Ну, уый иуӕй-иутӕ махмӕ баззадысты ахуыргӕнгӕ, иннӕтӕ та ӕрбацӕуынц мӕнӕ сӕрдыгон скъола, сӕрдыгон курдиатджын скъола, стӕй уӕд вӕййы зымӕджы дӕр. Сымах ӕвӕццӕгӕн бафиппайдтат, ныридӕгӕн арӕхдӕр цавӕр музыкалон инструмент ӕвзарынц кӕстӕртӕ? Стӕй ирон фӕндыр дӕр уарзын. Ирон фӕндыр. Райдайынц ирон фӕндырыл цӕгъдын. Гыццыл куы фестырдӕр вӕййынц, уӕд та сын фӕвӕййы дыккаг инструмент. Мӕ уӕд аивӕдты лицей сӕ дыккаг инструмент у дала фӕндыр. Дополнительный инструмент. Ахӕм къорд дӕр нӕм и. Цӕгъдджыты къорд, далафӕндыр йӕ ном дӕр. Ӕртыккӕгӕм къласӕй райдайынц цӕуын уыцы инструмент, ӕмӕ фӕстӕ ансамбль фӕцӕгъдынц. Ома ӕртыккӕгӕм къласӕй раздӕр сын фӕндырӕй сӕ специнструмент Ома далафӕндырӕй бынтон хорз нӕу, цӕмӕй цӕгъдой, нӕ? Хорз нӕу. Сывӕллонӕн зын у. Дыууӕ инструменты. Тӕнтыл хӕцын нӕ хъӕуы, мӕ сӕ гыццыл къухтӕ, ӕнгуылдзтӕй афтӕ фӕрисынц. Фӕрисынц сӕ тугтӕ дӕр. О, сӕ тугтӕ акӕлынц, уымӕн ӕмӕ тых хъӕуы, цӕмӕй Далафӕндыр ӕрхӕцай, ӕмӕ йыл Чтобы звук появился. Стӕй уымӕй дӕр нӕу, сывӕллон куы рбацӕуа, уӕд фыццаг йӕ инструментыл хъуамӕ сахуыр уа, уымӕ клавиатурӕйыл дӕр ис йӕхи нотӕтӕ кӕм ӕвӕрд сты, грифыл дӕр, струнный инструментыл дӕр ис йӕхи нотӕтӕ. Ӕмӕ сразу сывӕллон куы райдайа, уыдӕттӕ ныссуйтӕ уыдзӕнис. Мӕ уал йӕ родной инструмент кӕм ӕрбацыдис нӕ скъоламӕ, ууыл сахуыр кӕны. Ӕртӕ азы фӕстӕ та уже куы фӕсӕрӕндӕр уа, нотӕтӕ дӕр хорз куы базона, уӕд уже иннӕ инструментыл дӕр райдайы. Ӕмӕ зӕгъӕм, инструментыл куы дзурӕм, уӕд сӕрмагондӕй зӕгъӕм фӕндыр цӕмӕй фӕндырыл цӕгъдой, уый тыххӕй ӕрбацӕуынц. Ма афтӕ нӕ вӕййы, цӕмӕй далӕйыл цӕгъдой, дыккаг инструмент та равзарой фӕндыр. Ӕртӕккӕ ахӕм фадат нырма нӕма и, уымӕн ӕмӕ ног инструмент у, зӕгъӕм ӕй афтӕ, раздӕр балалайкӕтыл цагътой, ирон строймӕ-иу ӕй сарӕзтой ӕмӕ-иу балалайкӕтыл цагътой, фӕлӕ уӕд Агънаты Зема Лена хуыздӕр радзурдзӕнис уый тыххӕй. Рохуаты кӕй аззади ирон национ инструмент дала фӕндыр, уый ӕмбӕхсинаг нӕу, нӕ? Фӕлӕ йӕ зонӕм. Агънаты Зёмӕйы руаджы ног хуызы айзӕлыд, нӕ? Ӕмӕ ма сси популярондӕр. Да. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ уый ӕнтыстдзинад у Ирыстонӕн. Ӕмӕ йын цыма куыд бантысти, куыддӕрӕй нывты руаджы уыдта ӕви куыдӕй скодта, сног кодта? Ӕвӕццӕгӕн, уый раджы уыди, уыдис о 1994 азы аивӕдты лицей сарӕзта ацы къорд Алафӕндыр, зӕгъгӕ. Фыццаг мастер инструменттӕн уыди Андрей Азаматов, зӕгъгӕ. Мӕскуыйаг, О, уӕд лицейы куыста, нӕма лицейы инструменттӕ цалцӕг кодта. Мӕ афтӕ куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, Земӕимӕ иумӕ ахӕм хъуыды сӕм ӕрцыди, ӕмӕ Земӕйы руаджы Азаматов йӕхӕдӕг скодта дыууӕ инструменты, фӕлӕ уыдон нӕма бӕззыдысты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ техникон О, фӕрӕзтӕ афтӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ йӕ Зема куы федта, уӕд иумӕ Земӕйы руаджы ног инструменттӕ сарӕзтой. Ер ёсы инструменттыл дӕр ер дӕр цӕгъдынц лицейы ахуыргӕнджытӕ ёсы инструменттӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Йе руаджы кӕй ис фадат кӕстӕртӕн зонгӕ кӕнын дала фӕндыримӕ. Альбина, афтӕ та мӕм ӕрбакастӕ, цыма цыдӕр ӕрмӕг нӕм ис. Цӕттӕ у не рмӕг, нӕ бон у бакӕсын. Ныртӕккӕ стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Гӕздӕнты Булат, Сохиты Тугъан, Газаццаты Алла. Ацы зындгонд курдиатджын музыканттӕ кӕддӕр ахуыр кодтой Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы. Ахуыргӕнӕндон байгом 1938 азы. 1905 азы та дзы кусын райдыдта адӕмон инструментты хайад. Ныртӕккӕ ам ахуыр кӕны 40 курдиатджын лӕппуйы ӕмӕ чызджы. Ис нӕм тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Уыдон тынг уарзынц ирон музыкӕ, ирон фольклор. Иумӕйаг ахуырадон предметтӕй уӕлдай ма дзы цыппар азы дӕргъы студенттӕ ахуыр кӕнынц сӕрмагонд музыкалон предметтӕ. Махмӕ ис тынг бирӕ инструменттӕ. Ирон фӕндыр уый у нӕ бӕлвырддӕр инструмент, нӕ уарзондӕр инструмент. Баян, аккордеон, гитара, уыдон сты урсаг инструменттӕ, фӕлӕ уӕддӕр адӕмон хайадӕн йӕ ном дӕр уый у мӕ адӕмон инструменттыл ахуыр кӕнынц. Хайад чи фӕвӕййы, уыцы студенттӕ сӕхицӕн куыст ссарынц сфӕлдыстадон коллективты, музыкалон коллективты. Ацы бонты адӕмон инструментты хайады сесси цӕуы. Мах ӕвдисӕнтӕ фестӕм студенттӕ тыргъы асинтыл бадгӕйӕ, тыхстӕй сӕхи фӕлварӕнмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уымӕн. Куыд банкъардтам, афтӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр адӕмон музыкӕмӕ стыр зӕрдӕ нӕ кӕны. Бынтон гыццыл ма куы уыдтӕн, уӕд ма афтӕ дзырдтон, тынг мӕ фӕнды фӕндырыл цӕгъдын, мӕ зӕрдӕ йӕм хӕссын. Мӕ мӕ тынг фӕндыди, мӕ афтӕ гыццылгай-гыццылгай мӕ мӕнӕ йӕ рамахуыр кӕнын. Афтид адӕмон музыкӕ нӕ цӕгъдӕм, училищейы цӕгъдӕм классикӕ дӕр, современный музыкӕ дӕр, адӕмон музыкӕ дӕр. Хайады фӕсивӕдимӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллой кӕнынц нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусджытӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреаттӕ. Ӕрбацӕуын ардӕм, цыма мӕнӕ мӕ хӕдзар дӕн, мӕ йӕ зонын ӕрбацӕудзӕн мӕхи ахуыргӕнӕгмӕ, ӕмӕ уый мӕ цуры балӕудзӕн, хорз ныхас мын зӕгъдзӕн. Цӕмӕй дӕ дӕсны музыкант рауайа, уый тыххӕй хъӕуы ӕрвылбон хиуыл кусын, фӕллой кӕнын. Уыцы хъуыддаг ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбарынц. Йе училищейы вӕййӕм тынг бирӕ рӕстӕджы, иннӕ ахуырӕдты афтӕ нӕу. То есть уым Райсомӕй дӕ сихорӕй дӕ хӕдзар дӕ махӕн ам ахӕм лӕвар нӕй лӕвӕрттӕ. Уый тыххӕй мӕ мах стӕм ам ӕхсӕвмӕты раззӕгъгӕйӕ. 2018 азы хайады фӕзынд фольклорон къорд. Уым студенттӕ цӕгъдынц ирон адӕмон инструменттӕй. Фидӕны музыканттӕ сӕ аивадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ арӕх барухс кӕнынц. Вӕййы нӕм бирӕ концерттӕ, мӕ уыдон дӕр нӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй сты, уымӕн ӕмӕ уыдон бирӕ кусынц махимӕ, цӕмӕй мах рацӕуӕм ӕмӕ адӕм дӕр феной. Аивадон колледжы ахуырдзаутӕ ӕрвылаз свӕййынц алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон конкурсты ӕмӕ фестивальты уӕлахиздзауты. Фӕлӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй фӕсивӕд ам канд хӕрзиуджыты тыххӕй нӕ ахуыр кӕнынц. Хорзӕй мӕм цы и, уыдон ам фылдӕрӕй ӕмӕ фылдӕр кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕцӕгӕйдӕр фӕнды дӕ цард ацы куыстимӕ сбӕттын, уӕд хъӕуы ӕрбацӕуын. Ахӕм курдиат мӕм ис, ӕмӕ мах училищемӕ чи фӕнд кӕны ӕрбацӕуын ӕмӕ ахуыр кӕнын, уыдон сӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ хъарутӕ ма ӕвгъау кӕной ӕмӕ кусой, цӕгъдой тынг бирӕ, цӕмӕй дарддӕр нӕ ирон аивадмӕ, нӕ ирон культурӕ бӕрзонддӕрмӕ бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр куыд кӕна. Июлы райдайӕн аивӕдты колледж йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн, йӕ цард адӕмон музыкӕимӕ бабӕттын кӕй фӕнды, уыцы зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕдӕн. Ӕгкацаты Людмила Козаты Зауыр сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕн. Елена, мӕнӕ уыцы кинойы куыд уыди, вашу маму и там, и тут показывает. Фӕлӕ махӕн тынг ӕхсызгон уыди дӕу нӕ Уӕлдай хатт бакӕсын. Уӕдӕ цӕуын. Зӕгъут, афтӕ арӕх вӕймӕ уӕ ахуырдзаутӕ дарддӕр ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ? О, тынг бирӕ. Арӕх нӕ? Се мбисӕй фылдӕр дарддӕр ахуыр кӕнынц стырдӕр ахуырӕдты консерваториты, аивӕдты институтты. Уый сӕхи фӕнд вӕййы ӕви Уӕдӕ, уӕдӕ ныййарджыты? На, куыд сӕ чи дарвитдзӕн, дӕхи куы нӕ фӕнда, уӕд. Музыкӕйыл хӕст чи у, уымӕ мӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр хӕст йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн бацыди аивад, уый йӕ афтӕ нал ныууадздзӕн. Ӕрдӕгфӕндагыл. Ӕрдӕгфӕндагыл. Та бынтон ӕнцонтӕй нӕвӕццӕгӕн зын ын вӕййы тынг. Кусын алкӕцы ран дӕр хъӕуы. Уӕ размӕ чызджытӕ уыдысты федтам сӕ сӕрмӕ уыди уым дӕр, фӕлӕ уыдон афтӕ загътой, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фаг кӕны уацмыстӕ, нӕ нотӕтӕ кӕй хонынц, ома нӕ фыссынц уацмыстӕ. Цӕгӕйдӕр ахӕм зындзинад ис, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, цӕмӕй дала фӕндырыл сӕрмагонд Уацмыстӕ нӕхи инструменттӕн, йе ирон инструменттӕн уацмыстӕ ис тынг гыццыл. Йе адӕмон музыкӕ цас у, бирӕ нын не сты, мӕ иуылдӕр Стӕй чызджытӕ куыд загътой, ансамблы цӕгъдын ацы инструментӕй у ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ кӕм функци аккомпанемента, ну, алыхуызон функцитӕ кӕны, фӕлӕ цӕмӕй соль нӕ цӕгъдай, уый тыххӕй та йын йӕ йӕ фӕрӕзтӕ афтӕ не сты. Настройка, йӕ арӕзт нӕ нӕ дӕтты уый, уый нӕ арӕзтмӕ нӕ, фӕлӕ уыйбӕрц фадӕттӕ йын нӕ дӕтты, цӕмӕй сольнӕ дӕ бон бирӕ цӕгъдын уа. Мӕнӕ чызг куыд перенастройка скодта, афтӕ йӕ одаивын хъӕуы. Балалайкӕйыл цӕмӕн ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ строй дӕтты уыцы фадӕттӕ, цӕмӕй сольнӕ цӕгъдай. Дала фӕндырӕн та, хъыгагӕн, нӕй уыйбӕрц фадӕттӕ, фӕлӕ уӕддӕр ис бирӕ ирон цӕгъдтытӕ. Просто ссарын ма хъӕуы чи ныффысса нотӕтӕ. Уый дӕр мах уыцы зындзинад уыди, уымӕн ӕмӕ сывӕллоны куы ахуыр кӕнай музыкальный скъолайы, уӕд ӕй хъуамӕ нотӕтӕй ахуыр кӕнай. На слух, табулатӕ, уыдон, уыдон уже ӕндӕр хуызон сты. Ма архайӕм, архайӕм, фыссӕм нӕхӕдӕг нотӕтӕ, упражненитӕ фыццаг уал, цӕмӕй сывӕллон сахуыр кӕнай, уый фӕстӕ цӕгъдтытӕ дӕр. Уый афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ национ уацмыстӕ сымах нотӕтӕм ратӕлмац кӕнут, нӕ? О, о. Нӕхи кӕнын хъӕуы уыцы куыст. Нӕ чызджытӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй раст фӕндагыл лӕудысты. Сымахӕн стыр бузныг ирон культурӕмӕ уе вӕрӕн кӕй хӕссут, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ та уӕ ауадзӕм, нӕ, цӕмӕй сӕхи бацӕттӕ кӕной. Уӕдӕ мах цӕмӕй фехъусӕм рӕсугъд уацмыстӕ? Уӕ хорзӕхӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд уӕхи бацӕттӕ кӕнут. Ӕцӕг ирон адӕмон инструментты гӕнӕнтӕ тынг уӕрӕх сты. Сӕ миниуджытӕ та хъӕздыг ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ. Ӕмӕ уӕ кӕд абон сразӕнгард кодтам национ инструменттӕм уе ргом раздахынмӕ, уӕд ӕнтыстджынӕй уӕ къухы бафтӕд семӕ зонгӕдзинад. Рӕсугъд фӕндтӕ ӕмӕ уӕм хъуыдытӕ ӕвзӕрын кӕнӕд. Уӕ бонтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд! Мах ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм нӕ студийы иннӕ цыппӕрӕмы. Ныр та Байхъусӕм уацмысны. Зӕрдиагӕй йӕм хъусдзыстӕм, нӕ, Альбина?